Selamat malam, kembali lagi ketemu dengan saya, Kusuk Tradisional Nanda Lemon Karo Abi. Seperti yang saya janjikan tadi, saya telah menjanjikan bahwa saya akan menggiling atau memblender semua rempah-rempah yang diracik menjadi tawar latih, dalam arti kata obat capek-capek, masuk angin karena batuk, dan perut gembung. Adapun tadi bahan-bahannya adalah bawang putih kampung seperempat, bawang merah seperempat, kencur seperempat, jahe merah seperempat, lada hitamnya 3 ons bersama garam secukupnya. Jadi ini semua sudah saya gabung, dan sedikit ada saya potong-potong ini kulit jeruk lemon ya. Nah, ini saya taruh kemari dan saya peraskan tadi jeruk lemonnya 5 biji, jeruk nipisnya 5 biji. Nah, semua saya gabung jadi satu, dan begitu garam secukupnya sesuai dengan selera, dan sudah saya campur ya dengan susu tadi ini. Sudah saya campur, enak sekali ya guys ya. Jadi itulah dari saya, Kusuk Tradisional Lemon Karo Abi. Dan ini kita membuatkan teh manis ya, nggak usah lagi pakai bubuk atau susu. Kita taruh 1 sendok ya, 1 sendok makan kemari, lalu kita gabung ya. Nah, kita gabung ya, kita minum ya. Enak sekali guys, dan terasa perut saya dan tenggorokan saya hangat ya guys ya. Oke, itulah obat tradisional dari Tanah Karo yang diracik oleh Nanda Lemon Karo Abi. Terima kasih, dan jangan lupa untuk subscribe dan juga tekan tombol loncengnya biar Anda mendapatkan segala obat saya racik terlebih dahulu. Terima kasih, selamat malam.